Kardom, pini neli lam thanbang Villagers Otimungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Bokajan CCI pathu aklam along Bharat Sadhin mate 15 August Independence Day mesen pen talon pon. Pini niphai tarik 15 Paipai chiklo adap porphai 8:30 pen porphai 10:30 an Bharat Sadhin mate ingdeng 77, 15 August Independence Day mesen pen talon pon. Lasonsi pini Bokajan CCI pathu aklam along pini ingdeng 77 India Freedom kelong arni 15 August Independence Day talon pon. Labangso along chetong aluhi sarpo aman pen Anup Kumar Brahma, ACS ADDL Deputy Commissioner, Bokajan Sub Division John Das, SDPO, lapen kethe kiding atum do-an chetongdun. Lapen anparta Bokajan along kedo-an school, college charli osomar atum ta labangso 15 August karcho amei along chetongdun. Lasonsi traditional dance sitame paklang pon. Tangte pini karcho pon amei abang le lang pon iklonang. Balipathar pen Khorsing Ingti, Bokajan pen Hemphu Ingti, NA Hills Today. To kardom, pini nelitum dak 26 nong Duar Bagori APHLC hoi pen nelitum, nanglitum pherangke atum aphan nangkachophak ke lahelo. Nelitum Duar Bagori arat mate Karbi Anglong arat atum BJP government vanglo pu pen ilitum Karbi akhei mate ilitum emethang inglong aso atum an keduk kesung laso alam aputhak si neli pini ningje damji ning hai. Lasi ahok lo BJP government nangdode ako pen abangke rat aphan kechak jumepik, poriborton pulo, acche din pulo, lapen ke na khaunga, na khane dunga pu ta ningjelo. Lasi BJP government ahut halaso kechak ke lalo. Je BJP atum jongsi central government nangcherai longlo pote, anuttin aphan sitame kaladhon mate hala black money vanpo, State Bank pen anuttin aphan lakh 50, lakh 50 piji pusi aso chalo, lapen ke zero account pachikhuli replo. Anuttin akeduk arat atum sitame zero account pachikhulilo. Sitame laso zero account sitame pini arni sitame thap pipedet khang janglo, kelong abang ta ave. Lalo zero account BJP atum kechak. Pen ako BJP atum government nangcheraidet pen alangtum keklem ketho abangke kopilo ma? Isi abangke tangka ta nanglarlo. Tangka nangkelar pen ta monit atum siksak piklo. Penang an rong ajo atum chubirti pichom pichom poisa sitame bank sitame chethondam hai abang ave. Athema la-an jongsi poisa jongsi do, bank along chethondam pote, ladak abangke hala department atum pen income tax atum pen dak kenep avarsai ba kiri talip ta doji pusi ako ther thu masi penang an atangka abangke la ili Karbi akhei atum chubirti pichom pichom poisa panahokdet ason dokoklo. Adhe ke bank chethapdam he masi, adhe ke ne lapu do pichom pichom tangka atum sitame adhe atum ke vartam lap ba mo phinang nelo pu ma lahai atangka maha chirim vangvedet pen panahokdet ta dolo. Sitame non BJP government ma ako non puthulo je 2000 atangka alo abangke non nangne pu pa ako ningje tanglo. Lata isi lo BJP a-government atum a-failure ke. Lapen BJP atum punilo je NRC alam ta ningjelo. Jongsi la citizenship registration certificate jongsi ave pote Bangladesh dam nangji pusi alangtum therlo. Lasi refugee asonsi latum abangke cheman nangpo pu therhap pen masi penang an laso keklem lo ko sitame keduk kelak arat atum keduk kesung nangphodunlo. Je legacy data kechiri, ajati aporiyar kechiri, ko-an ne keduk nang dolo, ko-an ne tangka ma kakrot dolo. Sitame laso NRC akam ta chunche BJP atum keklem ke. Lasi laso tangka ta aphi abangke Pratik Hajela si 16 crore chodet pu ta aphi abangke bornam nangtanglo, haladak abangke corruption nangdolo. Laso pen ako BJP atum kam keklem to abang kopilo lo ma? Isi abangke corona. Corona pen hasa ili Karbi Anglong alongsi Assam government atum nangchinek chot. Halaso ta corona biji jongsi en-e pote bank dam longle tangho, bojar dam longle tangho, gari chethap dam longle tangho, dukan dam longle tangho, ko pen ama kether kehap pen amatsi penang an atum aphan Laso injection patient pen pathi thi abang thilo, honghap hongru cheplang abang cheplanglo, lapen ari akeng tikok abang tikoklo. Lasi lason BJP atum ilitum Karbi akhei aphan mate inglong aso akhei aphan joi joi pen nangpavirji aphan nangkeklem abang ke BJP government vanglo pen ke ilitum ke jo parni amatsi Karbi akhei atum abang ke kechechak nanglo. Laso dunthu abang ako dothulilo. Arta kejum pen piso ke netum aphan sitame ilitum Assam along chetheklonglo. Jail kebe adhek atum kematha kesung atum ko-an lone dolo. Lasi adhek atum jail kepon atum aphan sitame tangka ma ini, ale ave pen kachikhorot na lahai anta iduk hoilo. Sitame BJP a-government kevang pen ajoine si lahai keduk kesung ta kepho nanglo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kechoningriji abang ke lalo, nanglitum phodedet, tengnededet abang ke nangnelo. Lasi BJP a-government kevang ajoine pensi ilitum Langpi Dehangji a-bank ta thilotlo. Ilitum chechini nangji abang ke. Lapen Karbi Anglong along civil hospital ta thilotlo. Lapen ke Rongpharpi Rongbe akumlin ta avedetlo BJP a-government kevang pen ajoine amatsi. La-an chot ta kalilang, non ilitum Karbi Anglong arat atum aphan abang ke nangkepado athai kavedetji aphan anta ilitum aphan Assam government atum nangklembomlo. Kopi pulo pulote ahoi adui nangpapetlo pen hala industry amen pen, development amen pen nang-ensi kopine solar project pulo, ba kopine medical college tangho, ba engineering college tangho, airfield tangho, pu pensi nangpacholai pensi ilitum Karbi Anglong alongle ke lapu nangchin nangraibomlo, nangpakonbomlo. Sitame ili Karbi atum abang ke chechinidundedetlo. Lasi neli BJP a-government atum aphan kejong kangtung ke lalo, non nelitum Duar Bagori along, nelitum Duar Bagori arat inutvet amonit aphansi non abang ke, ahem humni nangthakdak ason dokoklo nelitum aphan ke. Sitame laso ahem ta, laso ahem nangpacherai longvetve, laso ahem nangpacherai longvetve system non dokoklo. Kopi pulo pulote non BJP government kevang pen amatsi nelitum Duar Bagori along ke, Duar Bagori along chot pu alam lo, ko Karbi Anglong along amatsi ilitum akhei ke kevirji anatsi ilitum ke pangno ponbomlo. Lasi nelitum Duar Bagori arat atum pini ning dukpik. Lasi BJP government aphan mo pen neli than ponbomlo, BJP government pen kevang pen keklem kedam kechokche koson ma, alam abangsi nelitum kechethan nangkangtung. Lasi non nelitum Duar Bagori along sitame